Украинӑран килнӗ ҫынсене ӗҫе илнӗ чухне мӗн пӗлмелле? Кун пирки ӗҫ сӗнекенсене миграци службинче ӑнлантарчӗҫ. Украинӑран ирӗксӗртен тухса килнӗ ҫынсен пурин те ӗҫе вырнаҫма ирӗк пур. Саккунпа килӗшӳллӗн ют ҫӗршыв ҫыннисене ӗҫе вырнаҫма патент кирлӗ. Украинӑран килнисене унран хӑтарнӑ. Вӑхӑтлӑха пурӑнма панӑ документ е беженец свидетельстви пулсан ҫителӗклӗ. Енчен те ҫак документсемпе Украинӑран килекенсене ӗҫе илмеҫҫӗ пулсан ку саккуна пӑсни пулать. Пирӗн патне килнисенчен чылайӑшӗ ӗҫ тупма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Пирӗн патӑрта тӑхӑр ҫын тӑххӑрӑн ӗнтӗ ӗҫлеҫҫӗ Украинӑран. Вӗсем подсобный рабочий пулса, арматурщик, бетонщик ӗҫсем туса пулаҫҫӗ ӗнтӗ. Ӗҫ укҫи вӗсен вӑтӑртан ытла пулать. Вӑтӑртан пӗр 50 тенкӗ, 50 пин, наверное, ҫавӑн пек ӗҫлесе илеҫҫӗ. Питӗ хастар ӗҫлеме ӗҫлесшӗн. Сакӑр сехетрен ытла та ӗҫлеҫҫӗ. Вот. Хӑш-пӗрисем Украинӑра вӗсем шахтер пулса ӗҫленӗ пулсассӑн та кунта вӗсем хӑнӑхаҫҫӗ ӗҫе стройкӑра. Ӗҫпе тивӗҫтерекен служба пӗлтернӗ тӑрӑх, паян Украинӑран килнисене 60 ытла организаципе предприяти ӗҫе илме хатӗр. Вӗсем валли 700 ытла ваканси пур. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Евгений Анисимов.